Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus. Tabege ma hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Jesaya 54 ayat 10. Ai munsat pe angka dolok jala humuntal angka robean, alai anggo hasasingku na so tupa munsat sian ho, jala pada ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasi on. Sebab biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang, tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu, dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang, firman Tuhan yang mengasihi engkau. I do sahatna. Songon judul ni turpukta on i ma Padan ni Debata, janji Tuhan. Somal do na tabege on diendehon. Ai munsat pe angka dohot humuntal angka robean, alai anggo asiasingku tung na so tupa munsat sian ho, jala padan ni hadameonku tung na so tupa humordit, ninna Jahowa. Itulah kalau Tuhan sudah berjanji. Itulah kalau Tuhan sudah melakukan sebuah perjanjian, padanna. Molo nunga marpadan Debata tu hita, ndang adong diose Debata padanna tu hita angka na hinaholonganna. Asa disi do disegarkan si Jesaya i ma bangso i, molo pe nasida di habuangan, molo pe nasida i ma tongon di tonga-tonga ni hamaolon, di pembuangan, di kemelut yang mereka rasakan. Alai didok hata ni Debata do, asa ingkon mangkirim, asa berengon ni nasida saluhut sangkap ni Debata, saluhut pambahenan ni Debata, nang pe ternyata di tonga-tonga ni hapeton i, diingot Debata do padanna. Ai padan ni Debata na mandok tu hita, songon i do, nang pe munsat angka dolok, nang humuntal pe robean i. Lapatanna aha disi? Alai anggo asiasingki tung na so tupa munsat do sian ho. Padanki hot do i ro di saleleng ni lelengna. Tung songon dia pe bernitna amang dohot inang, tung songon dia pe paetna, tung bahkan hamatean sama sekali. Ingkon dohononta do, ndang adong sangkap ni Debata sangkap laho pamatehon. Ndang adong sangkap ni Debata mencelakai. Alai ingkon berengonta do sian mata ni haporseaonta adong bagabaga. I do umbahen na ingkon taingot do padan ni Debata di bagasan ngolunta, na so tupa munsat jala na so tupa merek. Ai dihaholongi do hita, alani naeng do diigil hata ni Debata sian hita i ma kesetiaan. Diigil Debata sian hita i ma haburjuon. Diigil Debata do sian hita i ma manongtong mangkaporseai Ibana. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, huingot hami do Tuhan, padanmi ro di saleleng ni lelengna. Amen.